ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton, bonan vesperon al ĉiuj. Hodiaŭ mi ripozis, mi restis hejme kaj mi faris nenion specialan fakte krom legi. Legi pro plezuro, ne nur por studo, ĉar ankaŭ pro mia laboro mi devas legi multe. Kaj mi volas montri al vi ion kiu plezurigis min. Nome la lasta numero de la revuo de Esperanto Nederland, Fenikso. Ĉi tio estas la kovrilo. Kaj kial mi volas montri tion al vi, ĉar estas kelkaj paĝoj kompreneble kaj ĝenerale artikoloj estas du artikoloj en unu paĝo aŭ kelkfoje unu artikolo en unu paĝo kaj tio signifas ke la afero estas sufiĉe grava kaj estas mi kaj tio estis plezuriga surprizo por mi malkovri tion ĉar ci foie la temo ne estas Esperanto, vidu. Federico Gobbo prilaboras argument computilon, fakte ne vera estas computilon en la computilo en la senso ni diru fisica, cioè ne corpa. Temas pri motoro, argument motoro, sed ne gravas tio. La grava afero estas ke mi ĝojas che in Esperantujo ancao oni attentas pri la aliai partoi de miai esplor interessoi, char ia mi estas la catedrulo all'Universitat Amsterdamo pri interlinguistico ca Esperanto sed de nur, ca do mi core dankas la redaxio de Fenikso pro tiu omaggio. Kai mi lasas vin al vosto de ĉi tiu videto kai estas iu surprizo kai do mi ne diros ion ajn do ĝis morgaŭ ĝis.